Duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, zawngṭah hi Falam ah cu tam zet, a leitu tla an tam i a kung i leitu khal an um. Asinain zawngṭah hi a ṭhatnak kan sut vingvo tikah a theitu an mal. Hmanseh a ṭhatnak te a um. Cumi a ṭhatnak pawl cu ziang si ti hniang tein a run sim ding. Kan zoh tlang ta hrih pei. Zawngṭah hi tu vek thadang caan ah a cu i hi tu kan hmuh vekin a kung khalah hi tampi hmuh ding a um rero zo. Zawngṭah hi Kalay lam lawng si loin hitawk Falam lam khalah hin kan hmu tam thei zet. Cule himi zawngṭah pawl hi hitawk Kalay lam in khal seh, Falam lam in khal seh an phur i India lamah an phur. Zawngṭah hi a duhtu an tam zet. A duhtu an tam zet ko nain a ṭhatnak a thei lotu kan tampi lai. Hardamnak hrangah zawngṭah hin ṭhathnemnak tam zet a rak nei ve timi hi kan theih tam lo ruangah tu ah mipi pawl in thei sinsin dingin hardamnak program ihsin kan run tarlang ding. Zawngṭah i scientific hmin cu Parkia speciosa a si. A tam sawn cun zawngṭah hi petai tiin an ko. Petai timi cu Malay ṭong a si. Bitter bean, string bean, twisted cluster bean ti khalin an ko. Zawngṭah cu India, Thailand, Malaysia, Cambodia, Laos, Vietnam, Taluk, American le nitlaknak lam ram pawl in an ei tam. Zawngṭah cu thladang caan i a cut ṭheu ruangah a duhtu pawl cun zawngṭah cut ding an hngakhlap thei zet. Zawngṭah cu rawl hme ah an hmang ṭheu. A hawng an ziat i tisa ah an ciah, an suang, asilole meisa ah an rawh i makphek thawn bawl in an ei ṭheu. Hrekkhat cun aalu thawn asilole bawnthur thawn kiau in an ei. Voksa asilole kaikuang thawn khal makphek rawi in an kiau ṭheu. Zawngṭah hi silam thiam pawl i an hliakhlainak ahcun a thlum dat phun thum a tel ti a si. Thingthei rah ihsi ngahmi a thlum dat le glucose, cule kurtei i a telmi a thlum dat pawl a tel ti a si. Cule zawngṭah hi kan vun ei tikah, kan taksa sung i a thlen tikah, zawngṭah i a telmi dat pawl hin thinlung a zaangkhaiter i taksa umdan khal a nuamter ti a si. Zawngṭah sungah potassium a tel ruangah nitin ei ringring thei a si le thluak a ṭhatter i thinlung a zaangkhaiter thei ti a si. Cholesterol a mal i a thlum khal a tel mal ruangah thisen sang le zunthlum, thisen thlum pawl hrangah a ṭha zet. A hmin dat a tel ruangah sung a nemter i dula cang lo dingin a kham thei. Cu lawng si loin naupai pawl i ṭulmi thir dat tampi a tel i hleiah luaksuak khal a khamsak thei ruangah naupai pawl hrangah a ṭha zet. Kawngsang keunak ah zawngṭah rah kan hnih a si le takthak le a na khal a demter thei ti a si. Zawngṭah hin vitamin B6 a tel i thithlum khal a control sak. Cu lawng si loin hi zawngṭah kan ei tikah hin thisen sung i hemoglobin timi tuini uh pawl khal a suahsak ruangah thisen mal pawl hrangah ei ṭha zetmi a si. Zawngṭah sungah vitamin phun tampi a tel. Potassium, magnesium, calcium, thirdat, zinc, copper, phosphorus le vitamin A, B1, B2, vitamin C pawl an tel i protein dat khal tampi a tel. A hleice in B6 le thirdat a tel ruangah nunau pawl hrangah a ṭha zet. Cu lawng si loin nunau pawl lak i a cang tammi anemia ti i kawhmi thisen mal nat khal a khamsak. American i silam thiam pawl i an hliakhlainak ahcun zawngṭah sungah hin potassium dat a tel tam i himi zawngṭah hin taksa zeng khal a kham thei ti a si. Cu lawng si loin lungnam nat hrang khalah seh zawngṭah hi a ṭha zet. Zawngṭah cu taksa sung a thlen tikah nat khamsaktu acid ah a cang i pumpi ṭha lo pawl hrangah ei ringring thei le a ṭha. Cu lawng si loin taksa khing khal a tater thei. Zawngṭah sungah vitamin tampi a tel ruangah thluak thari khal a ṭhatter. Zawngṭah i ṭhat lonak lam kan zoh a si le zawngṭah cu a rim a nam zetmi a si i ei hnu ni hnih ni thum sung lai a rim a tang ta. Zawngṭah sung i telmi carbohydrate dat ruangah hminte i suan lo a si le thli a tamter. Protein dat a tel tam ruangah kaileng hrangah a ṭha tuk lo ti a si nain khatlam ahcun potassium a tel tam i cholesterol a tel mal ruangah kaileng ah lungto um lo dingin a khamsak thei ti a si. Zawngṭah sung i telmi phosphorus in kaileng le thin i hnaṭuannak ah a bawm. New England Journal of Medicine timi silam thiam pawl i an hliakhlainak ahcun zawngṭah ei tam a si le taksa zeng nat cang lo dingin zatek 40 a khamsak thei tiin an hmusuak. Zawngṭah cu apple thawn an khaikhin tikah apple hnakin protein a let li in a tam. Carbohydrate let hnih, phosphorus let thum, vitamin A le thir dat let nga in a tel i hleiah vitamin dang le potassium dat a tel ruangah zawngṭah cu harhdamnak thawn a milaw zetmi ei ṭha phunkhat a si. Silam thiam hrekkhat pawl cun zawngṭah hi nitin ei thei a si ahcun sizung khal feh a ṭul lem lo ti a si. Cule zawngṭah hi a thawtnak kan rel a si ahcun Kawl pawl ih an duh zetmi dangin ti thawn tla a bang aw zet. Asinain himi dangin ti hnakin zawngṭah hi ei ding ṭha sawn a si ih, cule himi zawngṭah hi harhdamnak hrang khal ih ṭhahnem zetmi sawn a si. Zawngṭah kung cu kum rei a daihmi thingkung a si ih, Laitlang lamah tampi hmuh a theih. Zawngṭah kung cu thingkung sang pawl a si ruangah a lawh khal a har zet. Zawngṭah kung cu phun hnu ihsin kum 4 a kim ah a rah. Fur a cem ih thlatang a luh cun zawngṭah kung ah zawngṭah bawk pawl an hung suak. Cuih a bawk pawl an hung par ih a leng ih a hmul pawl an thlong ṭheh cun a rah an ra suak. A rah no deuh pawl cu a hawng ziat in a zaten ei ṭheh a theih ko nain a cang tukmi pawl cu a mu lawng an ei ṭheu. Zawngṭah cu a rah can cun a dum ih a mu khal a dum. A mu khal in man a nei ve zet ih pursumnak khalah an hmang. India lam ihsin a leitu an tam ruangah a rah a cut tikah cun a kungpi in an zuar phah thlang ih pursumnak hrangih a phuntu khal an tam vivo. Zawngṭah cu Tamu lam ih zuar dingah a kung in an ham cia, an lei cia ṭheu ih a mu a can tikah a leitu in an ra lo ṭheu. Cuti lawh a cut le cut lo khal an hal leuhleuh. Kawlram lam ihsin zawngṭah a ra leitu pakhat cun an leimi pawl hi Tamu ah an va zuar ṭheu ih Kate miphun pawl in ei dingah an lei ṭheu, tiin a sim. Laitlang zawngṭah hi a rah a tuan deuhmi pawl ham in an lei ṭheu. An va zuar tik khalah a ret khiah cia a um lo ih an phur zatzat in a mawi le awm tawkin an zuar ṭheu. Kawlram lam ta a cut cun Laitlang lam ta hi an lei tuk nawn lo. Motorcycle thawn an phur ṭheu ih thlatang khuasik caan a si ruangah an pum cawmawknak ih an sum hawl dan hi thil ol ai cu a si ve lo. Zawngṭah cu harhdamnak hrangih ṭhathnemnak tam zet a neih lawng si loin pursumnak hrang khal ih a ṭhat zet ruangah milai hrangih ṭhathnemnak tam zet a neimi ei ṭha phunkhat a si. Tuihni harhdamnak program ahcun Laimi pawl ih kan duh zetmi zawngṭah ih ṭhathnemnak le zawngṭah ih a ṭhatnak pawl kan run thei ngah zo. Hmaizarh lam khalah seh, harhdamnak lam program rak cuan in tha in pe cio dingin kan lo sawm. Nan zate parah kan lungawi.